Ahellil wis 80. I umeqqran n icennayen, s lḥenn n Sisan, ahellil n Azaf, yeqqar: Ay ameksa n Isṛayil, ḥess-d! Kečč yettwellihen Yusef am tqeḍɛit, kečč yeqqimen ɣef ikerruben, beggen-d tafat-ik, beggen-d tazmert-ik zdat n Yifrayim, Binyamin akked Manasi. Yya-d a ɣ-tsellkeḍ, ay Illu, err-aɣ-d ɣur-k. Cceɛceɛ-d tafat n wudem-ik fell-aɣ, ad nettwasellek. Ay Ameɣlal, ay Illu bab n tzemmar, ar melmi ara tesɛuẓẓugeḍ akka i tẓallit n wegdud-ik? Tefkiḍ-asen imeṭṭi d lqut-nsen, tefkiḍ-asen imeṭṭawen d tissit-nsen, swan s tawant. Terriḍ-aɣ d ssebba n ccwal i lǧiran-nneɣ, iɛdawen-nneɣ ttaḍsan fell-aɣ. Ay Illu, bab n tzemmar, err-aɣ-d ɣur-k. Cceɛceɛ-d tafat n wudem-ik fell-aɣ, ad nettwasellek. Tqelɛeḍ-d si tmurt n Maṣer yiwet n tara. Tqeccɛeḍ leǧnas, dɣa teẓẓiḍ-tt. Tneqceḍ-tt, tferseḍ-as amkan. Tefka iẓuran, tuɣ tamurt merra. Idurar ddurin i tili-s, ifurkawen-ines cban ttjur n yingel n Yillu. Tefka ijgugal, wwḍen armi d lebḥer. Isegman-is gman, wwḍen armi d asif. Acuɣer i tesseɣliḍ ẓẓerb-is, armi win iɛeddan ad d-ikkes seg-s? Ilef n lɣaba ikerz-itt, lewḥuc n lɣaba ksan-tt. Ay Illu, bab n tzemmar, uɣal-d ɣur-neɣ, muqel-d seg yigenwan, twaliḍ-d, ḥun ɣef tara-agi. Tin akken yeẓẓa uyeffus-ik, am mmi-t-nni i textareḍ. Tečča-tt tmes, tqucc, zdat n lhiba n wudem-ik, ad mmten akk. Sers-d afus-ik ɣef wemdan, sers-d ayeffus-ik ɣef mmi-s n wemdan i textareḍ. Ur nettuɣal ara ad nebɛed fell-ak. Err-aɣ-d ṛṛuḥ, imiren ad nendeh s yisem-ik. Ay Illu, err-aɣ-d ɣur-k, cceɛceɛ-d tafat n wudem-ik fell-aɣ, ad nettwasellek. Amin, amin.